banyak lah. Benalu ku lemo mencari ketunggu. Indak di mana? Di pertengahan batang limau senyo enggo. Tak kalau bermula enggo menempe di kulit dahan, duduk di ujung-ujung ranting. Dia elok basuh batang limau, orang bataduh di bawah naik. Samalam dia gia lapi, kok makan dia gia nasi. Dek lamo lambek menumpang mulai berpucuk salai daun kian nari semakin rimbun. Urik menjala-jala juo, kini melilik mengulampai. Akhir kato kesudahan kalam inyo babatang badahan rampak barantiang badaun rimbun babungo babuah labek. Matilah limau dek binalu. Salamo ko ambo nangai ko lawi disertifikatkan merupa. Tulah binalu. Benalu na menumpang negara awak, ya enggak?